Педагогсен ӗҫ условине мӗнле лайӑхлатмалла? Ачасем тивӗҫлӗ пӗлӳ илеҫҫӗ-и? Раҫҫей Патшалӑх Думин вӗренӳ комитечӗн председателӗн ҫумӗ Алена Аршинова Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗ. Нумаях пулмасть Новосибирск хулинче вӗренӗве тата наукӑна халалланӑ форум иртнӗ. Унта хутшӑнакансем ҫӗршыври педагогсене пырса тивнӗ чи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнӑ. Форума Шупашкар хули те хутшӑннӑ. Ҫӗршыври чылай регионта шкулсем ҫитмеҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Енри тӗп хулари вӗренӳ учрежденийӗсенче те палӑртнинчен ытларах ача пӗлӳ пухать. Енчен те лару-тӑру ҫитес ҫулсенче улшӑнмасан вӗсен 20-30% ытларах ҫынна йышӑнма тивет. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Республикинче ҫӗнӗ шкулсем тума пуҫласси пирки каларӗ. Вӗрентекенсем ҫитменни те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Тин ӗҫлеме пуҫлакансен шалӑвӗ пӗчӗк пулнӑран ҫамрӑксем ку профессирен пӑрӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсене кӑсӑклантаракан тепӗр ыйту – хут ӗҫӗ нумаййи. Отчетсем ҫырса педагогсем ылтӑн вӑхӑта ҫухатаҫҫӗ. Ҫавна май вӗрентӳ пахалӑхӗ те чакать теҫҫӗ учительсем. Кун пирки Новосибирскра иртнӗ форумра та, Шупашкарта та калаҫрӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев педагогсем тӑвакан отчетсен шутне чакарма сӗннӗ. Алена Аршинова кунашкал тӗлпулусем татах та пулӗҫ терӗ. Педагогсен сӗнӗвӗсене вара вӑл Раҫҫей Патшалӑх Думинчи ӗҫтешӗсем патне ҫитерӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.